Hola amigos, Carlos Jiménez, su abogado amigo. Recuerde que después de un accidente no hable con los representantes de las compañías de seguro. Recién lo que le pasó a mi cliente, a uno de mis clientes que tuvo un accidente, se lesionó, pero inmediatamente el siguiente día le llamó una representante de la compañía de seguro y le mandó un depósito a su cuenta de cheque para que firme una liquidación. Le mandó $5,000. $5,000 no fue un accidente tan grave, pero después de nosotros investigar, la compañía de seguro tiene $100,000 disponibles para ese caso. Entonces no le dieron la oportunidad de recuperar los $100,000, claro, dependen de sus lesiones, y le dieron $5,000 sin ni siquiera saber cuáles fueron las lesiones. Hable conmigo, su abogado hispano, Carlos Jiménez.